Kɛ run ti kur ti ŋuan tëë ci wä mëë te ji̱ Juudh pɛcä kä Babilɔn piny kua̱r Persia ni Asuɛrɛs, ci wut mi cuali Mɔrdɛkay nyɛ däman Ɛthɛr cuɛ naŋ cäŋdɛ kɛ kɔr kä mëë ci gua̱n cɛ li̱w. Mɔrdɛkay ɛ wut mi gɔaa kä tekɛ ca̱r. Cuɛ Ɛthɛr cuɛ piith ce̱tnikɛ nyaadɛ. Cuɛ piith ala ŋuɛ̈t nyal mi gɔaa. Cu ŋɔak ti gäy naath cukɛ tuɔɔk rɛy teekädɛ ti cu Ɛthɛr wä jakä jak ɣöö bɛ wä cuɔ̱ŋ ni nhiam kua̱r in di̱i̱t kä Persia. Mëë te gua̱r nyal ni Ɛthɛr tëë cuŋä nhiam kua̱r ni Asuɛrɛs. Asuɛrɛs kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ruaacɛ wi̱i̱ ti cuɔp kɛ 120, a tuɔɔkɛ ni kä India a wä kä Ethiopia. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk rɛy cär Ɛthɛr ɛn ɣöö bɛ la tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn ba ciɛ kua̱r ɛn di̱t ni jɛn kä Persia. Duundɛ ɣöö cu Ɛthɛr cuɛ lɔc kua̱r cuɛ naŋ. Kä Ɛthɛr ciök 2 bɛ̈th 17 wä kä 18 ca kɔn lat mëë ci tuɔɔk. Ca wä cu kuäär nhɔk ni Ɛthɛr ɛlɔ̱ŋ rɛy mään diaal, rɛy nyier diaal tin thil luɔ̱ɔ̱m. Cu kuäär Ɛthɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ, kä cuɛ kum kuäär la̱th wi̱i̱dɛ, kä cuɛ jakä ciɛ kua̱r kɛ gua̱a̱th Wacti. Cu kuäär ruëëc kɛnɛ maziri kɛ la̱t kä mi̱th, mi̱th la̱tkɛ kɛ kɛ kui̱ Ɛthɛr. Kä cu kuäär naath moc lua̱ŋ rɛy wi̱i̱ni kɛ diaal. Kä cuɛ naath moc kɛ muc ti ŋuan kɛ ciöt kuäärädɛ. Duundɛ ɣöö mëë kɛn Ɛthɛr ɛ ŋa̱c ɛ kui̱ ci ɣöö ruac ɛmɛ bɛ wä guut i̱di. Mëë ci tuɔɔk kä Ɛthɛr kɛnɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔnɔ, cu guut ruac ɛmɛ cuɛ dia̱a̱ riɛk mi di̱i̱t mi ci ben kä Ɛthɛr kɛnɛ ji̱ Juudh tëë cieŋ rɛy rööl ɛmɔ. Cuɛ la tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi cualɛ Haman kiɛ Haman. Wut ɛmɛ ɛ ram kɛɛl kä nɛy tëë la kuäär la ka com. Wut ɛmɛ puɔ̱ny cɛn. Cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cuɛ kuäär com ɣöö ba ji̱ Juudh diaal tëë te rɛy kuäärä ba kɛ näk kɛn diaal. Ɛn wanɛ mɔ cu Ɛthɛr cuɛ rɔɔdɛ jek rɛy riɛk mi di̱i̱t. Riɛk ëë cɛ rɔ jek thi̱n ɣöö jɛn bi biɛn ɛ jɛn kɛ ɣöö bɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣöö ciɛ raan ji̱ Juudh kä bɛ te nhiam kua̱r a thil mi bɛ la̱t kɛ kui̱ ki ɣöö bɛ näk nɛɛni kɛ bä ka̱p cuɔ̱ŋ. Kiɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc a bɛ wä nhiam kua̱r a cäŋ ba näk, mi wee wä nhiam kua̱r ka̱n i̱ cɔl. Kɛ ɣöö wanɛ mɔ rɛy kua̱r, rɛy kuäärä Persia mi ci wä nhiam kua̱r ka̱n i̱ cɔl, nɛ tuɔɔk ɣöö dee ji̱ näk kɛ ŋut. So ci choice ɛmɔ cɛ ben kä Ɛthɛr. Ɛŋu mi bɛ kulɛ la̱t wanɛ mɛ? Cu Mɔrdɛkay mëë kulɛ la gua̱l len Ɛthɛr, cu Ɛthɛr cuɛ com ɛnɛ. Kä Ɛthɛr ciök 4 kä bɛ̈th 13 kɛ wä kä 14. Wa cu Mɔrdɛkay kɛ la̱t ɣöö bikɛ Ɛthɛr wä jiöki. Cu jɛ car ɛn ɣöö ci min ba lät kä ji̱ Juudh bi cop kä ji̱ ɛ cäŋ ni mɔ cieŋ dhɔr kua̱r ɔ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ gua̱a̱r riɛk ɛn mi ce̱tkɛ ɛnɛ, ŋotdɛ bi min bi ji̱ Juudh kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ji̱n yɛn a dhɔr guur bia li̱w. Ɛŋa mi ŋäcɛ? Kä dɔ̱ŋ mi nööŋ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ jɛn gua̱a̱r riɛk ɛn ɛmɛ a ɣöö jɛ riɛk a tuɔɔk rɔ mi. So mëë lat Mɔrdɛkay ɛ lät ni Ɛthɛr ɣöö mi wëë kɛn ci rɔɔdɛ bi jiɛc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi riɛk ɛmɛ bi ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛŋa dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ jiɛc ɔ? Tha̱a̱ŋ gua̱thni la Kuoth la raan ɛ cɔɔlɛ mi tëëkɛ riɛk mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ tuɔɔk ce̱tkɛ mëë cɛ Ɛthɛr cɛ cɔl. Mi canɛ gua̱a̱th di̱t ɛ ci kɔn ɛ cop. La kɔn a tuɔɔk mi ŋäc kɔn dɛɛkä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Duundɛ ɣöö nɛmɛ ca tuɔɔk ɛ baaŋ. Ɛ ŋäc kä ɣöö bi dɛɛkä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa bi ɛ ŋa̱c. Luɔt ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p bi ɛ la̱t kɛ kui̱ kä mi gɔaa kiɛ kɛ kui̱ kä mi jiääk. Kɛ cäŋ kɛl nɔŋ derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci raan ciɛ nɛn lätdɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mɛ jiääk ɛmɔ cɛ ŋut Kuɔth cɛ töl thi̱n. Duundɛ ɣöö derɛ nɛy kɔ̱kiɛn derɛ kɛ nööŋ riɛk. Ɛŋu bi kulɛ la̱t ɔ? Kuanɛ jɛ lar ɣöö ci raan ciɛ nɛn kualɛ jiɛ la̱r raadädiɛn. Ɛŋu bi la̱t kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ? Bi biɛn ɛ ji̱n kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱t kɛ kui̱dɛ? Mi ci biɛt, luɔtdɛ ni ɣöö ci rɔɔdu ma̱r rɛy la̱t ɛmɔ. Ciɛ nɛn ɣöö kual kɛ jiɛ la̱n ba thilɛ mi ci lar kɛ kui̱dɛ. Kä Jemɛth ciök 4 bɛ̈th 17 ca lat kɔn i̱ ca wee inɔ ram mi ŋäc ɣöö derɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kä cɛ bi lat a wa duer kä jɛ. Ca tuɔɔk kɛ cäŋ kä 3 kä pay 4 kɛ ruɔ̱n 2019 kä University of North Carolina, kä United States. Ca tuɔɔk kɛ cäŋ ɛ jɔak ɛ thuk student ɛ duel gɔ̱rädiɛn. Cu wut cuɛ ben mi cuɔ ji̱ klɛɛth. Mëë cɛ wä ji̱ klɛɛth jälɛ kɛ mac. Cuɛ mac ɛ tekɛ jɛ cuɛ wäk Kä cuɛ naath cuɛ kɛ ba̱r jiɛk kɛ lɛ̈th ɛmɔ. Cu nɛy da̱ŋ ŋuan cua kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cu nɛy da̱ŋ rɛw cukɛ li̱w. Mëë ca history mëë ci tuɔɔk ca bɛ guic, mëë ci bɛ jɔɔc thi̱n ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mëë pen nɛy ti ŋuan lia̱a̱, tëëkɛ ram kɛl mi ci rɔɔdɛ jiɛc kä student ni tëëdɛ jiɛc kɛ lɛ̈th. Ram mëë ci rɔ jiɛc ɛ gar mi cua lɛ Riley Howell mi te run 21. Cɛ ram mëëdan ni tekɛ mac cɛ rɔ ka̱p puɔ̱nydɛ. Rɔmɛ jɛ mɛni mëë ci police ni cikɛ ben kɛ ɣöö ba wut ɛmɔ ba ben yiɛn. Duundɛ mëë ci tuɔɔk wut ɛmɛ cɛ bi li̱w. Cɛ li̱w duundɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ kɛn. Mi kɛn rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, dee nɛy ti ŋuan dee kɛ li̱w. A ruac ɛmɛ of course cɛn ɛ lɛt kɔn kɛ ɣöö mi tëë riɛk ci tuɔɔk bi kɔn ɛ wä banɛ rɔɔdan ɔ la̱r rɛy rikä. Ŋäc kɔn ɛ riɛk wec muɔ̱ɔ̱n diaal a ti bikɛ continue mɛn mi ci ben i̱ Yecu Kritho kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ben ɛmɛ rɛwdɛ. Duundɛ mi latdä jɛ nɛn. Mi latdä ciɛ lat ni ɣöö bi kɔn rɔɔdan la̱r rɛy riɛkni, ci kɔn riɛk nɛn bi kɔn rɔɔdan la̱r rɛydiɛn. Latdä ni ɣöö nɛ mi lät kɔn ɛ kɛnɛ min ci kɔn ɛ lät. Dee rɛ duɔ̱ɔ̱dɛ ɛ nööŋä nɛy kɔ̱kiɛn. Ɣöö mi wi̱i̱ ɛ biɛt a ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi la̱t. Ɛŋa bi ɛ la̱t ɔ? Nɛmɛ lot ni ɣöö mi ci raan ciɛ liŋ ɛ guɛɛr jɛ nɛy kɔ̱kiɛn lat kɛ ruaacni ti ka̱a̱cni kɛ kui̱ raadädiɛn. Ɛŋu mi bä la̱t ɔ bi biɛt? Mi ci gua̱n thieekädu ciɛ nɛn go̱o̱rɛ luɛk. Ji̱n bi rɔɔdu jiɛc kɛ ɣöö bi gua̱n thieekädu bi ɛ luɛk. Kiɛ bi guic ni ji̱n thilɛ mi bi lat bi wee ciɛ ji̱n. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni dɔ̱ŋ min lät kɔnɛ ca dee ŋa̱c ɛ nɛy kɔ̱kiɛn, dɔ̱ŋ lät kɔnɛ kä private. Ci kɔnɛ lät gua̱a̱th mi nɛn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ca jiäk ɛn ɣöö mi te nɛy ti ŋuan te kɛn gua̱a̱th kɛl kä tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ri̱w naath ti ŋuan thilɛ mi lɛ kɛn a lät kɛ ɣöö lɛ kɛn car ɣöö bi ratdädiɛn bɛ la̱t. Ca tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 1964 tëëkɛ ŋuɛ̈t nyaal mi cɔali Kitty Genovese. Cua jɛ näk thuɔ̱k dhuaar ëëdan ëë cieŋ thi̱n. Näkdɛ mëë näk jɛ ca nɛn ɛ nɛy ti cuɔp kɛ 98. Duundɛ mëë gɛy naath ɣöö thilɛ ram mi cu buäk kɛ ɣöö bɛ ciɛk ɛmɔ bɛ wä luäk. Kä thilɛ ram mi cu ruac ɛmɔ cu jɛ wä la̱t police. Kɛ ɣöö di ri̱w naath ti ŋuan car kɛn ɣöö bi ratdädiɛn ɛ la̱t. Kɛn i̱ ciɛn bä wä kɛ ɣöö ba la̱t. Dee kɔn cɛ dee kɔn ɛ jek rɛy Baibol kɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Goliath. Goliath ɛ wäth köör mi di̱i̱t mi ci ji̱ Ithɛrɛl cikɛ jakä ca dual. Kä Samuel in nhiam ciök 17 bɛ 24 ca kɔn la̱t ɣöö mëë ci ji̱ Ithɛrɛl diaal ɛ nɛn wa cukɛ dual ɛlɔ̱ŋ kä cukɛ rɔ bar. Thil ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ wä nyieny kɛ jɛ. Duundɛ mëë ci David cɛ mëë tuɔɔk cɛ nɛn David mi cuŋ gölä. Alo cɛ te rɛy köör. Cuɛ lɔc David cuɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ cuɛ rɔ jiɛc kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t kɛ kui̱dɛ. Cuɛ Goliath cuɛ näk. Cuɛ ji̱ Ithɛrɛl cuɛ kɛɛr rɛy rikä mëëdan ëë cikɛ jek. Ku thiec la ɣöö mi kɛn Goliath kɛn rɔɔdɛ jiɛc. Ɛŋa mi dee ruac ɛmɔ dee ɛ wä la̱t kiɛ dee la̱t ɛmɔ dee ɛ la̱t ɔ? Bi gua̱a̱th bɛ ben mi bi rɔɔdɛ jiäk ti rɛy rikä kiɛ ti rɛy kä duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ min ŋääth i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ɛ ɣöö dee kuäär la̱t dee jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n la ti̱i̱t i̱ cäŋ lɔ̱ŋä cia lät kɛ jɛ cäŋ ɛmɔ. Mi wëë ji̱ ɣöö thiec kɛ ɣöö bi lɛt kɛ Thabath. Ɛŋu bi lɛl ɔ? Bi ji̱n ɛ cɛɛt mi gɔaa mi nyuɔth ɣöö ram mɛ ram mi luth Kuoth. Kiɛ bi cäŋ lɔ̱ŋä bi ɛ töl. A bi ji̱n ɛ cɛɛt mi jiääk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth carɛ a lät jɛ kɛ dup ti gööl. A cäŋ ci kɔn rɔ̱dan bi jiɛc a banɛ mi la car Kuɔth banɛ jɛ la̱t. Ŋot a bi Kuoth min lätdɛ bɛ la̱t. Duundɛ ji̱n bi ji̱n ram bi car Kuɔth bi la̱t. Kä pal ëë ci Yecu ŋun cɛ ji̱ kɔaarɛ jiök ɣöö di a ruacdu la̱t kɛ piny ce̱tkɛ min la̱t jɛ nhial. So kɔn i̱ te piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn la̱r ruac Kuɔth. Nɛmɛ ɛ jɛn ëëdan ëë lät Ɛstɛr, ɛ jɛn ëë la̱t kɛ Ɛstɛr ɛ Mɔdɛkai. Ci Mɔdɛkai jiök ɣöö cu jɛ car ɛn ɣöö ci min ba lät kä ji̱ Juudh cɛ bi cop kä ji̱. A cäŋ ni mɔ cäŋ dhɔr kua̱r ɔ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ gua̱a̱r rikä mi ce̱tkɛ jɛ ɛn ɛmɛ ŋot ɛ bi ji̱ Juudh bikɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Duundɛ ji̱n yɛn a dhɔr guurä bia li̱w. Ɛŋa mi ŋäc ɛmɔ mi dɔ̱ŋ nööŋ kɛ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ gua̱a̱th rikä mi ce̱tkɛ jɛ ɛnɛ? Jɛ riɛk in tuuk rɔ mi. So tha̱a̱ŋ gua̱th in dee Kuoth i̱ jiɛc kɛ ɣöö ti rɛy gua̱th mi ce̱tkɛ jɛ ɛnɔ. Ɛŋa mi ŋäcɛ ɣöö jiɛc ji̱ kɛ kui̱ kɛn ɛmɛ? So te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee car lat kɛ dup ti gööl. Duundɛ ji̱n ram mi bi Kuoth car lat kɛ jɛ. A jɛ ruac i̱ go̱o̱rä dee nyuak kɛ yɛ mi ciɛ nhɔk. Cu pɛr wee jɛ bi subscribe kä my channel and dämandun ni Panom Top. Nɛ jiɔŋni yɛ bia tekɛ mal. Bye bye.